Folofola o kuni hanga kei puke mau e mau tui mo e mau amanaki ki ade koe ngawe holau marie ko hamea te mau hoko ki ai he pongi koe ni i he hiva i he humba whakawhetai koe o tua koe kuke afioi pe aku ke tokai mananga i he mea ko toa pe ai lelei pe mo langi ko toa pe eiki mau fia ke whakafoki whakateunga ki mau ai pe ai afio na i ho alo ko kalaisi ka koe mau whai whakamo ui whawhetai ki he eiki ko e taime o tau hawai ki he loto ngau e eiki o ke taime ko toa pe o tau humai ai he matapa o tau o ngoi o ki hene lau mali o e eiki. Whawhetai ke eiki. Pea koe uraki au e tari ki ho tau whiohi anga i he pong ko ni o tau ilo o tau kaunga kau whakataha. Pea mue lau mali o e otua. Whaki a paspasi e toko taha ko toa pe. Ke tari. Whawhetai ko ngako hono lau mali e i he pongi ko e ni. Uaki ai o ko tari. Whawhetai ke eiki o tau kaunga kau whakataha. Pea mue tau sini a pasta. Neonga ki vahatai mine ne folawa tai kau tau wakai i he aho ko ni o tau heni whakataha pea moia i he pong ko ni kau wakai atu o kui heni ai kongai kau whaiwhekau ne nau lava mai ke kemi ko e tau kau whaiwhekau pea tau kau ngā kau whakataha mo ki nau tolu i he pong ko ni tari fia e toko taha ko toa pe kai ke ngatai kau tangata eiki we kau fine eiki o e lotu whawhetai ke eiki koe kei puke mai ai ngawe ko hinga ko whainga matu o tua pe mo whainga tuunga o mo i ai whawhetai ki he eiki tari e tau whanau e tau tautupu me he lahi taha ke si taha ko tari ai pong ko ni o ko wakai o ki ai e si ni ihi ko kau fofonga fo o mau tari fia ki mo tolu ka pau nai whakawhei mai koe mau lo tuia ke fai tapu e kina ki mo tolu o e ngata pe i he aho ko ni ka ke kei hoko atu mau ai pe ho ahia ho mau saione ke tau kaunga kau whakataha e whanongo ke he leo o whaka ko leo eiki pa mi ene Folofola o whaatu ke toko tako toa pe amen. Tau whake rea pas ki he he pong ko ni ka tua lelei ka tua whakafu o whai o tau hau kia he pong ko ni pea ku tau moia ke tau oange kia he whaka hiki o ku tau ke moia he pong ko ni hiwa ke si hova he tau ia pe moia he pong ko ni hallelujah wame tau sisu hiwa ke loto fia hiwa ke te ia tau viva viva el otro fia viva que te llama viviendo el águila viva que te llama viva el otro fia viva que te llama viva mai viva el otro fia viva que te llama voy a quitar voy a viva que te llama fácil que el otro fia fácil que te llama fácil que el otro fia
ia tau ke whakawheta ia no wafa o wakai mai ka foto i bongbongin main movete a foto i bongbongin hawa mau me foi hiwa pe mau manaka mo mau ko na ustalang be ka foto ke foi hiwa ko stop ko was tu utama ya tita pa ko talo tu utama tita mo fute helo pe a foto me fie hai eki pe a ko bongbongin ni foto tau fie me ko to pe ke ka no ka tau hiwa ke o tua hai bongbong ko ni foto tau to hiwa mai bongbong ko ni fa falak fie to ta ko to pe famore more lulu fie ke to ta ko to pe wa fa ikuna tau eko si suklaisi e bongbong ko ni haleluya tau mi amor Rama ko ngai no fonga kompongini. Saka ne hiwa pe foto tau ngo e tau tolu ko tau lau mari e ne ma upu ko loto. Fa veta iki ta fia. Ato ta ko to pe ke fare iki. Ya tonga lunga tita hoa foto ne lava mai ke tweet ko ai poate i wike ka au wike to ta ko to pe e fare iki wa ware ki tau tolu e kasen ko tau sini pasta brother Salesi tau kau fata salis kuki pe minusila tau kau fata i pongpong ko ni kasenia tau fai kau be ki peni pe mo faaki na lava mai i keni ko ya kau retreat ko ya kau fai kau na fa ko ki fata i aneaf lere bane af pule lulu ita tari fia ki moa be ke tau assistant pastor ko ya me de Christchurch pastor were milansia were ne lava mai na lava mai i tau keni ko tau kau fai kau pe ko nei hen fata mo tau tolu ke ta pa ko mo fa kolo wele ke ta begina ko iki ta tari fia ko ka sola pastor were ke tau ngawe Nuku'alofa na ne hoko pe ko sekitaria e poate pe ne hoko pito ke ta po ke tau mission page ko ya Christchurch New Zealand pe tau kau fata i pong i ko ni ke ta begina ta to mo to pe na hoko ngai fo toa ngai fe mo kina ke lo tonga wike ke ta begina mo to iki ke fina ko fa ila tau fata mo tau wangi ya mo ana tau kau fata e pong ko ni mari fefie mai fefine ko ko mari be pongpongin hau ko foi fa hau ko foi talavo mari mai pong ko ni pa ko tu ha tau hau ke fare o tua we serve a miracle working God tau ke o tua mana ko o tua lai ko o tua leleia ke tau tol pa ko tau mo oi he ko ngaka ko keresia o tua tau fa malo mo ke iki tau hau ma ke ahon tau ma e ta totongi a Jehova tau hau ke fare o tua o ki kai fa popula i hau ke loto tau tai na be ke tau hau tau hi ko tau o tua e pong ko ni ko ke tuyok le ya Jehova ke kai la haleluya taha ua tolu fa veta iki haleluya
Amen. Ki mo hoka tangai whanongongo, o whampeke toa whangamare ko ni whafonga i atu e tau senior pastor, peke poate asiasi, e di motor ko toa pe i ngai whawhanga, whawalahi pe hulu aniafi, i ho tau ahoi aniafi, pongponga aniafi, ki he pastor's retreat, ne whakaosi aniafi, rana tau tari whakaosi pongponga aniafi, ke tau peki nak motor he eiki, ke tau whakfia ke ngau he eiki, teke ilo i pe koe, wham ke whakamaroat ke ting motor, ke lang ia pe ho tau eiki, tapas pas mo ke eiki pongpong whakaloa ko ni, i ke tau i kona pa me lahi whahi i ke tau ngahi mo ui katak whatonga iange e tau ngai whanongonongo mahu inga ko ni i he pongpongini ko ulaki tau Sunday school ai whiafi ko tau lautohi tau Sunday school ai whiafi hoko pitu ko tāpua ke ngai riesoni me ngai Folofola i tau ngai kalasi po kwa te pe kore ka te moto whamore more ko tau lautohi ka mata he ono po kwa te kore whamore more turi mai ki sayone hoko pitu ngai Folofola ka tāpua ke tau men service apo taimi hoko ai fitu paka tau special speaker e malang mak tau tolu na si announce o tutua ke e tau pe ko ai Nuku'alofa church family pe aku at pe falatora ke ting mo tau tau special offering apo hi e tau loto wo hen me ko nga tau ko fa kau ko pe mi vavau mo no ngai hoa apo te tau ko fa tai apo tau fano ke Folofola tau at fa falatora ke ting mo tau apo tau fak fia ki God loves a cheerful giver. Ofa si hova ke tangata ko tau pe fuaki loto fia ko aula ne po ki he hu fe fare ko ia tori taringa na office loto hala tau fa hau da mau share me ko fa kau mi baba wa ne po ke me ale rei fa he otua o ko moto ka ha pai mo ui pe fa kau wai moto ka wa o ngawe i holoto me ofa pa ko moto ka kai loto ki si hova tui pe ke ngawe ka ke mamata ke ma fe otua yak nyanga o fongi mun hanga faloto lahi ki tau tol o ka ke tau hi sia pe tau pore ko famana tot Nuku'alofa church family we serve a big God o tau ki o tua lahi haleluya pak fie mau ke lahi pa malo hi tau tui tau fononga mo fu o tua de pore ya mamani ya ko tau po ke tau tol ni tau lotu ai fiafi ho ko faloto lahi mak tau tol Folofola tua ko tau morning devotion ko e vete tau au kai he pong i tona ki kon hanga ka kiai e fa kau sare ko tau morning devotion time fitu pong kamata pong o lere me ke ai pong falaite po we tau ko speaker make ko fa tangata ko me ngai fa e te nau vahe Folofola o tua pa ko tau po mo fa ko lo ka tik tau tol fa veta ki te ko ni ko fa e ke fa view ke tau devotion tamai fa kau katak toki pa ko hoko valuia ta eki wa te falatora ke ting motor fa aunga e Folofola tua re mai amlen sa we re pongpong e tai hoko fitu au hoko ta pe ke pongpong flight o tau mo ui he ko nga ma inga pito re o tua ke malo e tau tokanga mo tau tui mo tau fafanga mi re o tua i ko nga fa oskoni e falatora ke ting tau tau morning devotion kamata pongpong aka tau week e fa osia pe tau vete tau filalo ahua taha e pongpong to na ki fa ka usares e live mai pe tau pe si tau vete filalo ako ta po ki mo fa koloa o te mamata ke mafio o tua tari lotu monie haleluya o tua lahi moni o tau lotu kai o tua ta po ki moni o tau lotu kai tau fa moni ia tau lotu mo tau filalo ko tau o tua lotu ka lita se potus te tai mo ka hiva tau pai postati popule lu taimi hoko ai fitu ke tau pekinak motore ki ko rengo asa ku ke tau taimi to ngatai mlah ke Folofola tua no mai tana ke tau ngai taif ke tau hat house ke te toki fa oia motor lahi fa kau nai pe ke tau ngai offering di pong ko ni ka fam ke to tong tau ngai vai ngofulu ke ta bua ki mo fa koloe ke tau to lam mai to mati wa ta tolu ke ngai pula ke fa kunuk ke kere wo mono ngai fua mohon hola fa feta eki ka pau te ke to ha fu kuane u fa tapu te ke mau mi atakon me fu kuane ka ke to ha fu ufi u fa tapu te ke ute fu ufi ke kaya if you sow nothing you gonna reap later nothing ko le ya John Heki ko tapok lah ni hanga fa fangulah ya if you sow nothing later or tomorrow you will reap nothing. If you sow a seed of faithfulness and faith, they can reap tomorrow harvest a pongpongi and mafi o otua. Ko tau vai ngofulu kai ngo to fora lahi mimon, nga tau fai to no pung danga pore ki tau tol he ko nga faos, na vai fai ka wa ne po i he hu fi ko ia ai fare toritaringa na ne hanga lulu la he betong mafu pamatala no mo fai ka mi baba wa ne po, mana dalang e jai.
ai mea ko te tui kia te whaki ke mea te tui kia o te sau e siti ko te whaitotonu ke o toa o te sau e siti ko te alo ngau e whakatoa sino ke sau e siti ko ni ko te tui ke mea tokanga ke o toa te tui ke mea ofa ke o kuri ko toa kia te mo ui mo te whakaukau ko te tui ke mea tokanga ke o toa kainga ko ma vai me whakau ko ni an po ma tu ko te konga ma tatano pene po kamai whakau ko ni ka te au kuriri osi he na ke futu ya ke visone na ke fu malo yo lo to ke visone te ke fu kria ke te ko ha ko visone ko ko ma fu o tua porque taimi na mau fenga ia fare ko ni ke osi pana to lo mata na ka taimi ko ke mau e me alere ke te faia ke fetukutuku mau me alere ke fetuku ke fa na mau me alere ke faia ke ngau ke langa visone ko me ofa ke ma fu o tua pana supply is Jehovah a me alere ke fa fekau ko ni na talange ke anepo ke taimi o ke fo ke mafu me ofa mo tokanga ke o tua o talatu ke te ke fiu ko no fusi horai lu te ke fiu ko no uto ta te ke fiu ko no uto ta po ke ko tokanga ke he me o tokanga ke o tua ko ofa he me o ofa ye o tua ka to ofa kau ko loto tokanga pe ke tui pe ke ofa ave ko toki ai ho tokanga holoto hoivi ho mafai ave ko to ke me tokang ke o to kainga ko nga ya hon yo la nga me tokang ke tang me tau fam fa fo ko frotla da ke bong ini fe me tokang ke o tua fai ke riri osi tala mai ko tenga ko te ke to ko ia be te ko fa kau ke riu ko faki ko to pe ko fa kau mo pe ke foi fai longa sign ke mathematics ko multiplication ko liunga if you sow nothing tomorrow you will reap nothing ko me no fo kau ko ofa me to kan ke o to ke mo oi halau mari ke alo lai vi le o to ke ya o ke kakai o to kanga ke me to kan ke ofa pe ri o se mo ke me to kanga ke o to fanongo mai o ko be ngai ta po ki maman ka ku ke he pe tai wala mai o to de ta po ki ha family ko so tori taringa o fa moni e mau na fai to tono va ngofu kaka pe me sisi heka ki orang o kia ka business la yo tau fonua o sisi anga na mo ko na kamata faka ofa ka mata pe na fai totono tau ki o to fai totono o tau ki o to lotu mo ngawe tau lotu mo ngawe tokanga ke me ofa ke o to rie ke ko to kukwe pa anga o ma o market manatu e me ofa o to tau mau ta puaki manatu e me tokanga ke otua mantu me ofai otua kilo te lava tanga te hata de piti otua giving no matter what you cannot beat God in giving no matter how you try hey kai te ke piti ke otua okay fiu he fus mo fanongo mai tokanga ke otai tokanga ke area of work o kai e vai ngofulu o use vai ngofulu ai ke fie kai ka ke fai totono ai ke fie kai ka ke tota so ke mata fana so ko ngawe ko tango ko wa taimi ko simai ke totong tang o mafu to ko me ka ai me o tua God first mo pe o tua te ke ovare ko sai ko fana te ovare ko me ta po ki ko te ke ofo be ko me fa he ko tua la he ko tua ne Folofola manatu e o tua mono finangalo e ki mo fa malo atia fiona no fa malo atu ke mama Folofola to tong ye ki ngai va ngo folo e ki ri to mau pa anga mau fa ma fu afia ko fa mo atu e ki ngai taimi ko ke mau tokanga e ki me o ke tokanga ki fa mo atu e ka pa ke mau ofa me o ke ofa e ki mau loto ke afiona ke huma ke fa ngaloto fa ngalau mari ai fai nga tui ko ya iki ko tui ka mata be me tenga imosita tangata tui ke hanga hake ki tangata tui ke ofa ya fiona pe fa mo ai Folofola mau ofa mo a hosino e ki mo fekau ya tramai te ke toki tana ki mai me hori kai ho mau loto me mo tui mo ta po ki mo to ta mo fa ke a fiona me mo multiplication pate mau tota o ahoni te tapu ki nang tapu na ni makatope o tua hanga tonu mo fuaki ki afiona lang ya ma o pe o wafa
sisukalaisi ko alo o mau fai whakama ui. Amen. Hiva te kau hiva, pamone mone, o te masa tāna ki tawai. Let us worship our God. Jehovah menetau koe na memau whawhetai he pongpong koe. Nalabai ho Folofola, o muke topo ia e koe ai whawhetai na moi hua ho kakai he pongpong koe. You are here with us, Father, hallelujah. We come to worship you. E mau tātu ke te koe mi kaha toi o tua ia e tatau pia moe ampiona. Koko ia koe tua ma oni he pongi koe ni. Wheweke ka mata tau huki he eki he pongi. Hiki hake honi ma he pongi koe ni. Let us worship our God this morning. Hallelujah. Hallelujah. Ku tau pia mo koe Jehovah. Whaweta ake te koe. Tau pia mo koe Jehovah. Oku ma oni oku ma oni oku ma oni ai apiona. Whaweta ake te koe. Hallelujah. Glory, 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 glory. Tatawai peko hande ke fo ai he pongpongani. Let us worship our God. Hallelujah. Whaweta ake he pongpongi kani. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, Mount Valley, for Nuku'alofa Marie.
sing it You together. are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Hallelujah. You are worthy of it all. Jesus, you are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. I exalt thee. Hallelujah. I exalt thee. I exalt Hallelujah, hallelujah. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. E que o tau pe mo koi ke whakawheta ia. Tau pe mo huafa ke whakahiki hiki i e Sihova. He oku tolonga o ta ingata ho o alo o wha. He o tua koe pahu ia koe ni. Koe hiwa pepe mo i whakawheta i. Ke o ato e langi langi e whakamalo e koloria e nau nau o ta ingata. Ia klaisi su ko mau whakamo oi. Amen. Pas-pasange ke iki i he whatani. Hanga toange ki hema mo mata umari-mari whaka-ofa-ofa peki ai. Pek tau kata ki hifo ki lalo. Malo pito worship team he pongpongeni. Taitari fie-fie tau taha katoa pe ki he whare si Jehova. Ki he tautup, ki he teens, ki he teens katoa pe. Te fie mao e teens katoa pe. Makape katoa ki olunga. Ngato no mai ki muani. Teens katoa pe kui whare lotuni. Ap katoa ki olunga. Hau ki muani. Katoa teens. Unu mai ki muani. Ko ia tautu he sea ulak ma sea ua teens. Ko taim katoa pe te mo hau wai ki he lotu mo nofo fam. Unu mai ki muani. Unu mai ki muani teens. Unu mai ki muani. Ko ia ki tahataha mai ki muani teens. Kau tama ko he youth o kui sia takamui. Ka pare te kai ke mari Kaveinga mai ki loto. Kau tama ko he youth. Ko he foi tikite pe taha te ke lava i o nofo i mui a youth. Ko e hao hoa ke mo tautu whakataha. Lolo tonga ko ia ho ta e hoa. Kaveinga mai eknesi mo e kaureka. Mo Kaveinga mai ki muani. Ko ia. Sia ke whaka ofa. Amen. Amen. Tau ki pas ki heiki. Sia ke whaka ofa. Amen. Whawhiawhia he whakaiat ka tik motolu he whare o Sihova. Pea, it's good to be back home, eh? There's no place like home. Whiawhia te whoki mai kia, pea ko tari ko ia o e ahon. Ai, tau whaifkau ko ia, pea mei Christchurch.
fai kau were mere ne kau fata mo ki tau tolu ke tapu ke toko wa talu ena folau pe mo na faka amo ke ya ki taimi ke ta foki mai ke tau family ba ko ko faka fia la ko e ko le pe ke se si mo kata ko ki toka ngai ke taimi ta ela ta pe ni haunga o ku pehepe a fufu ta ela ta au pito kai ke fia vai ki he to fe ne mui o ku pe mo prata mawa a fine ko fa ila ange ta ela ta ai ta ma ta ela ta mai ai pa mai mui kai ke ko e kau tau tai tari fia ke family la e ki pe ke tangata e ki ko e ta fa ke rose tai tari fia ko ke family o tua i he a honi o yo ko fia ke sario te ate lu tau mai pa mai mui fia la i he a pongi ni ange ko tari ko ne fai ki he ton fai kau ko ia no papu o matamaka fa mole pe ni pe ki a fa ki fa fia la ko ku sio ko ki ngai pisinisi ko hake o tua o ku ne hanga tapu ki la ho tau loto ai ke ilo ko o tua anga tonu ko tua fai mea la ko tua fai mea whakaofo ia amen pe aku tau tapua ke i he wharesio wa pa ko ke uwakai at ke te koe pe i he pongi ni kako ta kuku toko wa pe me mui sa lesi Luisa kau whakataha i he pongi ni ko hange ko kurea ko na fai i he katoanga maalari ko ia ane fiafi ma u foki me esio salote pe apuri toko wata ko puri ke esio o maafu pa kai kono tapu aki pe na hen le pepe ku ha ko pa mo toko wa ma ha ko ke esio tau fa hau asi esio niwa kai ke tau fa malo tau kau fa ta be sare si pongpongin mau tu pu ha ke ko fam nga fa ta pe ki mau tol kai ke ka ko yo mai pe heni ke fa re si o va ko ta pu aki ko fa amu pe ke tau fa na ke na lahi ofi mai ki muani ko tai mo na to to ko ki lo to of apita na to na to ki tua ke na ki to mai ki muani ke lava pe si o ka na tolu pe lava hiki ha na mea pe mau va ofi mo ki na tolu i he tai milotu ka ko fia lahi au pit mo tol ko na fanga faka ofa ane afi tapu ki lahi au pit fanga ke tapu ki na ki mo tolu e si hova ai fiafi te tau polo kala mai ai fiafi na fa pe tau kau ai fitu ka ko ke ufia ma ko fa mo hanga yo tua tuku makehe ai fa loto lahi ke te ai mahu inga ulaki ko i te tau tolu ka inga lotu mo ka wahi ke tau fonu he lau mari ma oni haleluya talange ta ma ta fa ki ke fonu he lau mari ma oni fai mau ki talanga pe mo kau fai fe kau i ke mi ko ni fe hu i mai he to ta ko fe ni na hake Amerika i hui ke ko sito o hake beni tongan hai hui nga ha wa ye tanga ta pe te fa holo mui fotu hai hui nga ha wa tanga ta pe to foki me mo ui ki e ki me ni nai talamai he ni i ko hui ko kovi he si ko hui ko lau ko hui ko ngai ko mamahi me hafua hanga me ka ore ati te ko ti sai pare i si su ne ka wa ko nga o se ta o tolu mo ko nga fa holo mui ka to ne ka wa ko nga ana na na fa holo mui ko to he ahi he mamahi mo pore mo uini talanga ne va si su ne to fa foki mai ki na tolu ki lo tu i to si ne va ko no wa fa talanga ne va si su a fe ka ko ni ka ki na tolu nga u va uluaki veso no fa o na mo ma vai me seu sarema ka mo tatari ai vesko no valu pe te mo ma o e malohi o ka hoko mai lau mari ma oni ka ki mo tolu pe te mo hoko ka fa mo oni vesko ia hono tafa na na no fo loto taha he feitu potu pe taha na na loto mo hufia na na au kai pe na na no fo ke folofola ai otua o se aho hongo fulu nga ue va ua veso no ula ke veso no fa wa he otua no lau mari ma oni ka te na tolu ko toko te ua no na na uhe loki ko toa te ua no ka toa ko ya mate fa ma ata ka toa hana na fa halo mu ye ka o se ti sai pare talangi si su ka malo fe unga ye te koe ya ke lava fo aki he mama hi fa ngata ame pala pare mai mo wini toki hoko mai lau mari ma oni pe na na mate fa ma ata ko toa ko uhi ko fa malo hi ko ya sia se e ki fi ma ki ta telefono ta wa lau mari ma oni ko no ua ko fa amu ke sia si o tua ke tau hoko ko fa mo oni malo yo sisu o kai ko fa mo oni o sia si kai ko fa mo oni o tangata tau hoko ko fa mo oni malo yo sisu ko fe ia te ko fe tai mi fa mui na ke fa mo oni ai ma sisu na ke va e ki hata talimoni fe tai mi fa mui pona tui ko fe tai mi fa mui o tau lava tala noa he ngahi ongongo tau whanongo ai. Tau lava pasi holo a ngahi niusi ke heke. Koe fe hui ko ke pasi a si su ki a taha.
ko fa amo ke sia sio e ki ke tau te foki ke me na ui ki tau tol ke ai o tua ko hono tolu o fa amo o tua ki hono si ki hoko ko ka kai fa tapu ke te ia ameni talange ta ma ta fa ki ka kai fa tapu ke te ia ko tolu ko ni te ki fa mama fa i tau lue atu ko ni i he tua pule lulu e he ni ai alipate takau me fisi te tau lere ai Aipolo kalama pe ia ai kau key leaders ko team de nau henia I he toa pure lulu e fia falaite ko fa am ke pure e to taha ko toa pe e fia fi falaite te tau leadership briefing ai I fale lotuni tau te fito ke ngai e ria ko ia pa me huunga ko ia o e tau nga hau e ki e fia falaite pongi toko na ki taimi taha hiva pongi fa e tau ki breakfast ki mua he hiva pe a hoko atu ai e tau leadership ko e ni whaka osi ospe ki laini hongo fulu maa taha pe ko osi e taha pe tau mātuku rewa I he toko na ki pe folawa tu rewa tau speaker tau tolu I he fiafi toko na ki ko ia pe whaki whanongo mahu inga ko whaam ki o pasi atu to kanga ki holoto na foki masi isu pe ke tō I mamani ko ngawe mai ake seriously lahi ni ihu lau tohi mai o te whakaike eke ko talang hei kai tō e tangata whine pentekosi he kona hei kai tō ia he tamate mo ia ngahala lalahi e tō ia he ngahi a ngahala fufunaki me a koe mahalo kovi me a koe loto kovi me a koe ngutu lau ngahi e ria pe heo mo ui e tō ia ai tahau whehia ngai o silo katoa he kui kai ke asia ki tu a kaku tō ia I loto Pau ke ilo I koe sia si pe koe tangata whakamau ko si hova e whakamau ia pe koe whakamau e o tua ku maoni oni e whakamau ia e o tua o kui kai ke toka I mahe o tua ia hataha koe ku kore pe aku mau ai ke tau atahina pe ata holoto talange tamata whaaki ai ke tatau moau amen ai ke tatau moau ko ia talange anai ka kahurita ai ke tatau moau ata hoku loto pe tau ataina whakawhetai ke tane nei ke marimari tau e kutui mon me marimari anoa ta koe tau tare sina he tawhaki tau marimari pe anoa iai koe tau hau ki sayone koe wheitu e fia mo e whakawhetai ka pai ai hau whemo e kina ane pe ke hameo ke mo ua ki ai oni haki o laivi telefoni pe mo anaika pe me Amerika ten na ku live atu pe he tau programa koki pe mo live tona ke Amerika ahon koki pe mo live atu ko talang ai pe mo tau to sio mai ke ma o me Folofola kai ke ko falto la he mai tau to sia su ke me ko o ko to I mo ani e fa fo o he ahoni a e tau heart for the house hangi mui mai ka tau heart for the house family ko to pe ku ke ha me ai ka pau he kai ke ai how hard ke family ko ia he kai tupu ho fam he kai fra family men ko e pio ka lafi ko ia o toritaringa ta utu a ia ane po pau talangi au ke ta utu mai a to ke ta me pone nga ko ulu oku he sio ke he me ko tuiaki he sio ke he me ko ai fainga tui ko ia oku fai pa ko fie lau pe ne tu rei ana mo ta puaki ai o tua ko e fare o sihova o ke e ta puaki ai o tua hanga o tua pole I hono kakai ko mo langa ho mo ngai fare langa ho mo ngai no foanga kai lingo pe ai fare o sihova talange e he o tua te foki au ke te whakare rei ho ku fare le toa ke palofita te fie mau e kakai o ke ai honau loto ki hoku fare they have a heart for my house ki lai pepa koi o lunga koe ko wheka ngā we ki lai pepa koi o lunga koe tu whātu pe te ulere e kumalanga koe I ahoni pa hiri koe ia te utoki a whakaosi me ki lai pepa ka taki koe ki lai pepa I mui kore pe ki he a whawhikau vire me safi whawhikau vire safi o sifongi pulu ka taki me mo kipa mo taki taha ai tau mea koe ni kore peka whawhikau ri pulu mo kipa he kia ke peka pau te ke fie mau ke kau I he polo kalama heart for the house and Nuku'alofa church family hanga me kau ki tānoa ki o te koe o kia I tau visto ne mahalo kou sia koe ki he tā piri koe ngahi I he ahon he kai pete o se tā piri ia ka kukelo ia heri hala moha I heri ko e oxygen leadership ko ni ai programa ai kau fai fekau pe ku langa kau fai fekau e whakaam tau alu he tau fo o ke a hotele nau fo I he afu ye kala se ni a pe a ko teke halo pe la isima he afu pe mo vela
Koe heart pe for the house te nau lava. Ko lava e sia tau tai, ko lava e sa stonga. Ko lava e kolis tonga mo, pe mo kolis ko tupou. Ai nau tolu nei heart ki o nau ngai, ranga ho nau ngai fufare masani. E fe a Nuku'alofa Church family e ahoni. Okay, e misiona, pe mo e visone ai otua i Nuku'alofa Church. Hallelujah. I kai te ngata he visone mo misiona koia. O kia pa mo tau ave a mateaki pe mo sifa aho ki fisi ave te vida mo unga mo e ma ki a Filipaini. Te nau osi kotoa mai he ta uni. Ka oku malava ia he kakai o kia e nau ofa ki he whare koia nau mo uia e. O fia mau ke whare rei ho tau whare lotu. E malava ke e akoni ho tau whare lotu o ki tau tol. Ki houa pe taha mo e konga te tau whakataha mai ai. Ke tau tu moko le rei he whare o si hova whanongo le rei ke Folofola. Oua te ke mohe ange ko sare he pongpongi ni. E fia mau ia ke e akoni. Ka koeni e malava pe ia he heart for the house. Koe ki lai pepa koe o ku peheni. Ko whakamo ni he wike kotoa. Hangi mui meka te au wike kotoa. Whanau, hanga mai ka reat ka motol whanau. Hey! Tia mai. Koe ia. Koe whanau o tau ange tola e nima, pe koe tola whanau e ni iau, au reo me tola hango fulu. Iai kalasi ni ihi tola e wanoa, mātua whapapau pe ne mau me whene tola e wanoa. He aho kotoa pe o ku alu mo ia, monite ki he whalaite, monite ki he o ku alu mo ne silini lunch. O ku alu mo ne seriti ke kai hoa ta. Koe whare si ho wak tua taha pe ho hau, mo ia i aho sapa tepe. Koe ulu aki ko tola nima. Ko hono wa ko tola hongo fulu. Ko hono tolu ko tola wanoa. Pe ko hono wha ko tola nima noa. Ko fe ia ai tola kuke whakapapau i. Ko ofa ia ki he whare o kuke mo ui ai. Whare o ku nau lotu ato maau. Whare o ku whawhanga whakalau maari ai koe. Whare te nau toko ni koe hautaimi te ke whaingataha i ai. Koe foi a whika pe taha. Tānge tamata whaki whika pe taha. Te rea sista naa na ke whamoen me koe ni mahango fulu wanoa. Muni manoa. Foi whika peta. Koe ha ai heart for the house. O kutuku e otua i holoto. Koe ha ho o ofa. Ha o ofa. Pe koe paanga e nima he wike kotoa pe. Pe koe paanga hango fulu he wike kotoa pe. Whanau. Koe ke whaha pen ke mātua. Whai ha o ngā ue. Ke maua i ha o tola e nima. Pe koe ha o tola e hango fulu. Tua taha pe he wike. Whako e whohaia o kupau pe ke maketia i he tokonaki, ko hui ke mau e ne heart for the house he sapate. Pea pe ke ofisi teti, mo e ne sila os mau heart for the house ia ako. Ko iai, ko reatu ka vaiola pe mo kautama ko ia, whakapapau ai hao heart for the house. Sai, o iai lewa whika make he ia, lai pe pau taha pe, o kuia ko new level of faith. Mo tolu kou wakai mahe o pe, tau kau whataha pe mo a Tony Masiu taha i whanau pe mei Meripoane, isi pe mo whamiri, mo whane halalupe pe mei Nusila, lute matu pe mo akina pe mei Amerika. Ki nau tolu koe ni nau hoko koe tāpua ke tau ngāwe. Ka koe new level of faith o pe henia uhe, tola i e te au he wike kotoa pe. Ka pau te umisi e kutola te au hak folau, kua pau ke u tāpuni kotoa pe au. He ko hoku loto ia ki he whare o Sihova. Hangi mui mai ka te au, ko hoku loto ia ki he whare o Sihova. Oku ofa i sestonga hono whare. Oku ofa i mama fo au hono whare. Ka koe pentekosi oku mohe ia hono whare. Koe ku whakaamu ke ta ofa he whare ko ia. Ko ia i lotu, o te ke whakaongo mo ke kore mai ka lua. Alua ngā we i hao heart for the house. Ko si talang ki he whanau koe api. Oua sokiki taka i holo mo ai kumimea ka ke manatui ai hato kuke mo ui ai. Ai hato nau lo ai whare ku nau lotu maao. Ta koe pongi ni ko whakaamu te whai pe lotu, pe ataka ia te ongo whai whekau koe, pe koe ki whakauna pe whakamalo hi koe. Pe ka pau kuke maa, whakawheta i ke maa. Moni lea koe atangata koe ai speaker koe ia o ke mea kau whaiwhi kau. Maa whana maa mani ia. O te kepeke maa whana pentekosi ia. Maa whana maa mani alu osi, alu auha, alu kotoa. Kei moko pe pentekosi ia. Whi mau eke taki maa whana kia Sihova. Amen. Angi mui mai ka te au. Keu ki maa whana kia Sihova. E o tua maafi, tāpua ki i mua. Hau kakai he aho koheni. Lotu kia te koe o tua koe angani. A e mau ofa.
ho mau loto ki he whare, o ku ke whakamoui e ki mau tolu. Koe tauni o tua mau whiunga inu e ke mbasi, mo mission base whakataha e fitu. Koe mau whakaamu ke au o hongo fulu he tauni. Ke au o hongo fulu, koe tokoni pe ai awhiona. E o tua koe whare, ke mau ke whakalere e o tua. Koe ngahi mea ke mau ke monomon, o ke kau ngāwe, ke kau iat ke na wako koe uhi koe ka hau o ngāwe, koe mau kore i o tua. Tokoni i ho mau loto i awhiona, whakatapui atu e mea kotoa pe ki he lang e awhiona, i a kalai sisu ko mau whakamo ui e meni. Kātaki ka peho ni mā, ka kiba whawhikau pulu mo kiba, na kātaki atu, ko koe pe ke whikau i he heart for the house, kātoa kau leaders kotoa pe kātaki, ko whakaamu, ke tau kau kotoa i he polo kalama tā puaki koe ni. Koe kau ahi, sai pe kau ahi ia, toki one off mai pe koe mea mare he na wha ila, whai one off pe maua. A whaila, mea mari hei na peni mo whaaki, kai ke koe polo kalama, ai Nuku'alofa church family, koe whakaloto lahi ia, ki he toko taha kotoa be. Ko ki mau tolu ko ia, pa mei tua pure anga, tau ngai family, ngai network i tua pure anga. Koe revolo whakaosi o kuia koe new level of faith, e tola ia e te au, koe ne pore pe ana, o kai ke whakakouna koe, o kai ke whakamalohi i koe. Koe wakai pe hota loto, e ta ofa, mo e ta whilau ke heki. Lo tau ngai ku tala noa, ko whatonga ki ta utu toko taha foto. Ta koe ko tita e la pa me o lunga. Tai tari whine ko tita, ke family o e eiki i he pongi ni. Kai ke ko tau ngai whanong, ko tu whato ngai lai pepa ko e naho heart for the house, e hiki rewa i mui, ko e risi ko ia o e new level, e risi kehe peki nau tolu ia. Ko e toenga koe o e risi e tau heart for the house, ka taki ko ne osi peho hiki hifo, e te takai atu, ai kato tānaki, ke te tānaki mai ke whakamā opo, ke tokoni, ke tau ngāue. Ko e ta uni oku te wai a e tau Konferenisi World Tongan. Kai ke ngata e tau Konferenisi World Tongan, hanga mai mo tau ono noa i September. World Tongan i sune, tau ono noa i September. Ko e o tua lahi o kou lotu mo tau hiki ai. Hangi mui mai ka te au, ko e o tua lahi o kou lotu mo tau hiki ai. Ai mange ke te leo lahi ange. Ko e o tua lahi o kou lotu mo tau hiki ai. Sas kapau te utala loto au ka ki mautolu i ahoni. Ai whakaofo ai otua. Nā ku alu au ki Amerika ko whakaafe pe moe mea whakaeiki kehe ia. Alu atu au hoko moe mea whakaeiki e taki o Amerika ai. Pea te hoko moe ngahi mea ia na i kai ke whai ha amanaki ki ai. Ia upe ke mo menit whakaosi e te wakai ki he whakaofo e otua. Rea spika e otua o rewa o teke ai ke mautolo ki hea whipa ke toki mana. O whaatari pe Sihova ke tau tō ke hea whipa toki mana. Tohi tāni e la, vahe ko ia, hau ko ia, vahe ua ke vahe tōle tohi tāni e la. Ai whakaofo o tua ko ia, o toki mana pe ia, he te hemi tato ai ke hea whi. Ia i kalase ni ihi ia, ku ke osi fo i pe kou te kai ke au ko i ki hea whi. Ka koe whaloto lahi a maau. Ka tako ne lava pe ho o hiki hifo ki lai pe pā, koe ha ho o ofa ki he, visone ko ia Nuku'alofa church family kata hui ka ni ma fa me mo tanak me mo ta uongo asa na tu fatu ta uongo ton fai fe kau e ta senior ko leaders ko le ka asa kata ki hiki hake pe ho ni ma ke tanak mai e fa ma opo ko uhi ko ta visone ngaue ko ia i he ta u ko eni fa feta iki amen ko vai kau mai pa mo ta mission base ko ia i Christchurch, he lotu e pongi ni, e kau kotoa te utoki takai i Okalani, Christchurch, ma mo Brisbane, ke whakapapau ko e tau heart for the house, e to koni ia ki he visone ko ia, mo e unga ngaue ai otua i he Nuku'alofa church family. Amen? Kapau kia na Folofola wakai whakatamu au. Tohi ko ia Nomipa, wahe taha tolu, ves ua ke tolu. Pa mo ves ko ia, hono ua fulu ma hono ke tolu ua fulu ma tolu. Ai fiafia malanga e tau speaker a tau tolu i he pastor's retreat. La ku kore ke uki malanga mua he pongi ni he ko whaam ke utala noa ke te koe. He whikau lolo tau tuku he otua ia te au whilawe i pia moe ngāue ko ia he tau koe ni. No mipa vahe koho no taha tolu, vesono uluake, vesono tolu. Lau tai ves uluaki, ves ua mai mo tolu. Na e Folofola e otuaki a mo sese opehe. Whanau, hanga mai katoa ki muani tau lau kotoa mi muani vesono tolu,
Pena e whekau e Moses ke te ki nau tolu, i he whekau a Sihova me he toafa ko pālani, a kau tangata ko toa pē, na e pure i he whanau a Isileri, vesono waono, vesu waono mai mo tolu, tau lau tau whetong me ke tolu tolu, ua tolu. Hangi mui mega te tokanga ki hongo ke whanongo ki ai. Vesua whetu, pia nā ulea kia te ia o pehe. Nā mauo ki he whanua na e whekaua ki mautolu ki ai. Pia koe mo oni o ku pito ia i he hua huhu mo e honi. Pia ko hono fua eni. Oku nofo i he poto whakatonga e whanua e kakai amare ki. Pia koe kau heti, se pusi me kau amori oku nau nofo i e ngai mo unga. Pia koe kau ke nani oku nau nofo aki nau tolu o ofi ki he tahi. Pia mo e mata whanua o sotani. Whanau vesu tau taha. Kana e pehe he kau tangata na anau aluhake mo ia. E ikai te tau mālohi ke aluhake ke kakai. He oku nau mālohi i te tau tolu. Vesi tau tolu whakao si ua tolu. E ki tāpua ki ho kakai mi ho Folofola e meni. Kaveinga ko whaam ki o tala noa ki ma au i he pongi pongi niu pēho no whakarea. What you believe is what you receive. Mea koe ku ke tui ki ai, koe mea peia teke mau. Hangi mui mai ka tau, mea koe ia kou tui ki ai, koe mea peia teu mau. Koe tala noa o Folofola. Pakune o mai ai ke te tau tolu whilawe i pia mo e tau Kaveinga. Koe Kaveinga e tau koe ni koe re volo fōu o tui. Hangi mui mega tau re volo fōu o tui. He kuha e re volo ia koe ni. Os expire re volo koe na. Kai toi aonga ia. Hei kai lava keke mālohi koe ai. Pe te ke au sia i koe tāpua ke o tua. Sako atu no whakatata. Koe a ko ke ngai re volo ke he i he a ko. O ke re volo o e lautohi. O ke re volo e high schoolu. Pa ke re volo e university. Ko ki mou tolu ko ia na e ei i he high schoolu. Ko ei o ku ngata pehe high schoolu. Hei kai pehe te ke ei ai ko he university. Ko e uhi ko ei he high schoolu. O ku re volo ke he ai university ia. Peka pau teke mo ui he re volo o high schoolu, teke tō koe he university. I he anga koe e pisinisi o ke re volo e pisinisi kotoa. Koe pisinisi kotoa peke hano re volo. Koe kamata koe areongo mātu a, e iai peki tu unga te na fie mahari e ai pata nofo pehe ai peki ta ua ai. Na fie fia pek na fie mahari e o ke ki huatu ke humai, ke huatu e humai, pek na kai le rei pepe na fie fia ai. Ka kai ki na ilo nau ke re volo e tahe pisinisi to e maa o lunga ange. Humai si aina ia Amelia, kai ke humai si aina he re volo e tonga, humai he re volo to ki maa o lunga ange. Oho vare peku kamata ke vanga e re volo e aengo ki mātu a. Oho vare peku kai ke to iaha koloa he na ki ime a. Oho vare peku tāpuni ku whao mai e ko ai ngā tuia mo e whala, mo e ngai tō, mo mea kotoa pe ai api kua whao i whare koloa. Koe to iaha whare koloa ia, he kua mate ia. Peko eke atu, haina ne kai homo pisinisi, kai ke kai ia hata, mate pe ia te ia. Kono moni ke re volo te maulunga ange alu e kakaia ki ai. Hanga mai kau tanotu i ho mo ui. O kuke ilo ai re volo koe o teens, hei kai saia he re volo o youth.
Ho taha ki o lunga. O ke ilo ke taimi koe te ke mari ai Agnes, e ke he ia pa me re volo o tau atahina koe kuke iai he aho ni. O ke ilo i John koe te volo koe kuke iai, o kuke whakatau pe ai pretikare e taha. Ina re volo koe ke hori ki ai, te ke whakatau e koe pretikare e nima. Ka pau fiu se inga i e taha e mau fe ai nima. Koe ku tala no atu kia te koe, he ku hanga e otua o pore i hono kakai he ahoni. Koe re volo e tau kua o si ia. Pea ka pau o kuke tangi mo kore ka kai ke whetau raki atu, aho fie mau pea ke ilo, o fie mau ke hiki tō ki o lunga. Hallelujah! Talanga tamata whaaki, hiki tō ki o lunga. Koe sione, talanga fotu hiki tō ki o lunga. Okay, hiki to kalase ni bele na hiki to. Ko na hiki pe me he ki he. Ko na hiki pe me he ki he. Ko hiki me he o hiki ki olunga. He mano okay ke te hiki kita me he ki he. Pe te hiki pe he pe. Ko hiki ku te hiki ki olunga. Koe ku tala noa koe koe ku lotu ia o ku tuku he o tua i hoku loto he tau ko eni. O ku lotu mai tau kau pisi isi pa koe ki talai hanga mai. Ka koe ku kore ki he o tua. Ai mua eiki ke iloi e maamani o kei e kakai lotu he pisi nisi ke te koe. Whamone mone peka whatata ke tori tari ngā. Talu e nau kamata mo alu hake pe. Hau ke e poki fo au. Koe ku kore ki he o tua. O ku kei ke ngata pei tō ngani. Havangi mo e matapa i toa purea ngā isi hova. Koe ku lotu mai pisi nisi koe vai tohi. Koe ku lotu mai pisi nisi kotoa pe. Koe amazing grace. Kai te kei lere pe iwa vau. Hau ki hapai. Wau mai ki tonga tapuni. Koe whaka amwe o tua. Ke tau kaka ki hare rolo. O toi maulunga angi. O kai koe no fo ke whare pola pe. Nā nau whare pola. Hoka tu koe whare pola. Alu hake nau tō lua whare pola. O whaka amwe o tua. Ke alu ki hare rolo. O toi lere angi. Kako eni ke kaka ki ai e fie mau ho tui au ke uraki kaka ia. Tata e tamata whakio talange ki ai e fie mau ho tui au ke uraki kaka ia. Whakamore more o kai koe kui o ku kaka koe tui o fie mau ke kaka ki olunga. Sai koe lao eni ai o tua niweri. Koe lao o ku peheni. The law of God. What you believe is what you receive. Koe tenga koe o ku ke tō. Koia pe tere toi utu. Angi mui mai ka te au. Tenga koia kouto, koia pe te toi utu. Hei kai te ke tō mani oke pe ke lotu au kai ke utu ufi. Hanga mai, te ke au kai aho whāno he kai peri riu whai mani oke ia ufi. Maa e riu o kanole rei whai mani oke. E kato, kai peri riu ia ufi. Te ke lotu e kei mani oke pe a mani oke. E au pe ka tungo pe he mai mani oke. Kua was kanole rei ka ke tai lotu mai pe. Ke whakakau ke moui noa ia, pe ke hau ke mau e tāpuaki ai otua. Toka ange ha tāpuaki te ke whihi ai. Tūmua ke ulawe atu ke te koe, ai mea kua tuku mālohi i hoku loto he aun. Koe tenga ku ke tō, ko ia pe te ke utu. What you believe is what you receive. Make sure that what you believe is right. Whakapapau ka mea ke tui ke i oku tonu. Ia ka lotu tongo lahia, o ku vae e taha he lotu, pea vae e taha i mamani. Ke whakakau e tāpua ki whewhea Sihova kia te koe. Hau ko tangi e maha o loi matahe tangi. Hei kai pe tāpua ke otua. He ku ngau e otua ia he ne principolo. Hallelujah. Eiki ai mua au e otua ke u whakaholo. Eiki ai mua ke u holo. He ane. Eiki ko lotu ke te koe toke u holo. Hanga mai, mori ho taimi he lotu. Tau se pere tika ke holo. Ile kau tama kau tia na kore lotu ma. Kai pe lotu tau mau. Mai Amerika kau e tama be mai tama. Bro, ku ia kai ha. Lotu mai masi mau kau tia pan. Kai me hoko. E si osi e mau kai ne ka mau kai. O loi puaka. Pe ha. Si osi be kai ko ku he tau vai ta. Aki te lotu atu mau. Koe ha, alpoko tuku ului puaka pong bek sai ho vai ho. Kone tuku pe ana ia. O ku ke ilo ai lao ai otua. Hei kai toi liu ia. Koe ni ene rea whai ka te tau tolu. What you believe. Mea koe ke tui ke pati ulalanga ho tui ke malohi. Hallelujah. So ke ka otange ki whatatako ni niweri. Ka paurewa te alu o lere takai taha. Pate ha. Te alu pe o lere takai taha pate ha. Pate
Amanaki ke te whepaki mo hatimi. Oku nau lere takai hongo fulu nau tolu ia. Lere takai hongo fulu. Oku ke pehe te ke lawa whakawhepaki e timi lere takai hongo fulu. Ake takai taha. Tamai ni weri ikai. Ke whakakau ke tāpua ki lahi e otua. Kako e talo tūku hangepe haki mosi mosi. Ke whakakau ke mana e otua. Ka pau kei ke ta faithful mo whakamato ato ki e otua. Tuma ke ure atu ke te koe. Oku ikai ko e ta teu. Oku ikai ko e whakaofo ofa e ta rea. Oku ikai ko e peki aptaua he kakai. Kako e hato ia. Oku ne form ho belief system. Oku ngawe e otua. Hallelujah. Koe hae tui ko ia oku ke tui aki ki he otua. Koe ola ia te ke mau. Ani moi mai ka te au koe ola ia te mau. Talange he tamaho ta whaaki amanaki ke ola lahi. I he tohi koe na tau lau ko me osiau. Tuku me pe moha ki mite hong fulu ke taha nema ki whaos. I he tohi koe na ku lau he tohi ko ia a Nomipa vahe ko ia hono taha tolu. So ke Folofola e o toa uake he tolu. Talange he otua, whanau lenge ki he whakamatala he otua ka nau tolu. Talange he otua. Ko osi foaki a ke nani maki mau tolu. Ko whanua whewhe a ke nani. Hanga mai, ko whanua peheni. Ko fetal sol, ko kere mo uitaha ia i mamani katoa ke nani. O kui kai te maha kere mo uitaha i tatau mo mamani, pia mo ke nani. Ko hono ua, ko vaine whakafofa taha. Laka ngehe vaini, o kupeheni ia, o kai ke lava e hatoko taha ia, o fua mai. Koe whakamatala koe e Folofola. Fuhinga ka repi pe fuhinga vaine e taha, na e fua he toko ua. Pea koe na lue mai, o ku mamafa. O ku te kei ke ia i haka repi ia, he historia o e kolope, e tatau moyongo fua e ua. Fua uruaki, ngoue iteni, fua hono ua ke nani. Pea koe kakaina nau whai e ngawe, koe kausaya niti. Nau toi langa mo ngai fufare. Pea pehatu rewa e otua. Ka pau te ke tui mai ke te au. He kai te ke toi hela koe tō ka repi. He kai te ke toi langa whare koe. He ko oswekau ia ka kai ke nau langa. Pea nau whai e ngā ue ma au. Ko ho pisi ni si. Koe whako tū ho tui. He e ku Folofola. Hallelujah. Angi mui mai ka tau. Oklo loto fe Folofola e otua holoto. Ato ke tangata whaki eka tuenga, loto fe Folofola o tua i o loto. Saka atai ki loto kou iai. Nana honga ai fo i mea kau. O hake he social media. Pea koe seni mai koe ia ke te au me he social media. A lau koe nai whai, koe kutari atu, fo i reana e tahape. Whakawhetai. Whakawhetai. That's how deep my heart is. Koe kutari pe, whakawhetai. Ko taimi ko te whianga hangai mo ngai pore whainga taha noa. O kai ki te lotu au. I kai. O kai ki te alu au. Kei o whakahela i te ala kumia te ki mea taha. Pea tuku e mohe he lotu kai tokanga ki he lotu. Tau tu mua pe mo a. Hanga me ka au e whakaamu. Talanga rewa e otua. Kia Mosese. Whiri mai ange ai tō taha ua. O kai koe tahaua mau i whalotu, mantui koe tahanga mako kau ki whakamatala te tahaua. Tahaua na nau whau he tahi kula. Sio matai. Tahaua na nau kaipe nau tole kei toi kukia. Kuki pe sihova, tuku mai, kuki pe sihova. Koe tahaua na nau tau peo i kuna. Tahaua nia na nau whau he ngai mana lahe, toa te kei whau tō tahauai. Koe fu tahaua eni. Pe hanga rewa e otua o atu ki nau tolu. Mo wo o wakai ai e ku tāpuaki mo e ku palomesi. E ka inga o ke ila. Hiki ni mga o sfau mahalirei mo tāpuaki ai otua. Hiki malungo sfau mahalirei mo tāpuaki. Amen. Hanga mga ureat kia koe. Koe ki tala teu pena ai otua. Tala hanga he otua. Au ki na wo sio pe. Na wo pe sio. Me fufare. Ifo mon ke e akoni ko ia ai loki. Ifo mon ke te sio. Te manu. Ya we no we in the whaka ofa. O stoko toa ia. Peko talange he otua. Koe mena kou teu mau. Kau ke e fie mau ia aku ai otua. E fie mau he otua ia. Ke loloto e tui ko ia holoto ke te ia. Hallelujah. Vesko hono wao no. Hau e kau tangata. Koe nio nau whoki man. Vesko no wao no. Tamai he Folofola. Pea na wo pea hau ke Mosese mo elone pea mo e kakai e whanau sineri. Koe ni ai hongo mau mai. Vesu wa fitu. Vesu no wa fitu. Tau lau mai vesu wa fitu. Ua tolu. Pea na urea kia te ia o pehe. Na ma wo ki he whonua na e whekau aki mau tolu ki ai.
Pea koe mo oni o ku pito ia I hua hohu. Mo honi. Pea koe. Wow. O ku ke sia I Nuku'alofa ki he whanu ai mea ki he kehe ai. O ku ke sia hala tau wha ahau he mea koe paanga ai. Hange koe ha uha paanga hala tau wha ahau. He ku whanu pe whare kai, whanu ngai ofisi, whanu pe ngai mea ke heke, whanu moe pā. Mea koe whanu he whare tau wha ahau. Koe rea ini ai otua, kou teu iki nau tolu mau. Ki masmasa ngeke iki he ahon. Nā ku tiklea ane po. O kui kai hoko noa pe ai tuu ia he hala tau wha ahau. O kei hono uhinga ona. Talange e he otua. Whekau ki he veso noa, ke na oa siasi. Ke nau sio hoku lahi mohu mo kafa. Kai ke oio sio ka repi pe mo sio vaine e Mary. Toi oio sio sayaniti. Toi oio sio amaka. Toi oio sio whaingataa. Toi oio sio tae malava. Ko hinga ene tae malava ko tae lotu. Ko hinga ene whaingataa. Ko I kai loloto holot. O kai ke whemau ke tōk whaiwhekau pia loloto. Ta utu pe koe he sea kuke ai o ukui whai ke asio ke asihova. Ka ke wakai koe ke mafi mo whakaofo e otua. Koe whakaamuia ai otua pe koe whakaamuia he tau koe ni. Koe ni osi ai lotu he ahoni alu kumi mai hao whakaafe. Hange koe hau a rose pa mo ni whakaafe. Hange koe hau en ima e pehe whaamke ke hau mahao whakaafe. Ai mo ke maha he hau toko taha. Tānga tā maha tā whaaki, ai mo ke pāhia he hau toko taha. Whanongo ki he whekau ai otua, he Folofola koe ni. Vesko ia hono ua fitu. Nau talaange ki he whakaofo-ofa, kai ngā lotu ko whakamaapo-opo mai. Tō kanga mua ki he whairea koe pati. Kono whakarea whakatonga koe kā. Vesu wawalu, tume vesu wawalu, lau mange wawalu ua tolu. Ka oku mahalohi ai kakai oku nofo I he whonua. Pea kua a maka ngahi kolo, o lahi au pito, pea nā mau mamata. Nē te kai kaha ku hako o kia tene lawa I e mea koe ni, te kai kaha mau whaamiria mau tolu e iloa pe. Te kai mea, ko hau mei whē. Whanongo ki he rea ai otua. Nau hau mei ispite, hala moe api, hala moe koloa, hala moe mea, hala moe mea tau. Nā kai kaha mea tau. Nā e toki tui koe a saula, nā e toka ua pe Israeli nā e mea tau. Saula pe mo sona tane, katoa Isileri. Koe toki holo ngā pe nā e ngā ue aki. Hala kotoa ha mea tau. Kai talange he otua te wikuna pe awai. Te whai mea pe awai. Koe hau koe ni hala kotoa. Saso Nuku'alofa. Nā tua kau hawakai mahe o pe ko wham ke urea ka moutol me Folofola e otua. La langa ho otui. He rea ai otua, o kai koe rea ai tangata. Mea tolu ko whakatokanga tuai. O e lalanga ho tui he mea kuke sio ai. O e lalanga ho tui he mea kue whanongo ai. Pe o e lalanga ho tui he mea kue fou ai. Mea tolu. Hiki ifki lalo. Sio ne peko sio mai ke ilo fefe. Hiki ifki lalo. Uruaki, hei kai lalanga e kutui he mea kou sio ai. Whanongo ke mea lau sio ai fotu. Filistia ata. Koe mea lau sio kau saniti lalahi. Mea nau whanongo ai kakai kau matengata aki nau tolu. Hallelujah. Kau reat ke tau kau tangata mo ta kau fifine sa iyo neni. Ukui ko he otua ko ni tangata mo ni fifine tau ko he kuonga ko ni. Koe ku lotu pea ku whai ke otua. Ne te ke lotu pea he tau kuosi. Ne te ke lotu pea he tau watu. Mafuri he lotu he tauni. Ko a, osi koe mau polo kalama koe a kau whai whekau. Whaki mai he po e tau ha. Koe uaia. Ke utoi a pehe ono ke ua lotu. Koe ku malanga koe mea koe ne wei he otua I hoku loto. Oku malava I mea kotoa peka te ki nau tolu oku tui. Pea whakamau hoku loto tau tua ke ki olunga. Ko pau peke whai e tau ia. Men, hau koe vesko hono ua valu. Alunga ke ua hiva. Vesko no ua hiva, ua tolu. Oku nofo I he potu whakatonga o e whonua kau amareki. Pea koe kau heti se pusi mo e kau a mori. Nofo ki nau tolu e ngahi mo unga. Pea koe kau ke nari nofo ki nau tolu I he veetahi. Pea mo e mata whonua o soatani. Hanga mai. Koe sione kau tangatani. Hei kai lava hatau he aluatu I lalo. Ka tau ka hifo mahe mo unga kai lava hatau. Hei koe kau se niti ai. Ka tau ka hau mei tahi kai lava hatau ia. Kai pehe maa sihova ia. Ko fuaki atu e au maau. O kui kai keha ku ngau e paanga lelei. O kui kai keha poto fe unga ia te au. O kui kai te wilo e au e tunga mea kotoa peka. Hanga mea kau rea tu au. Kua fuaki mai e sihova maaku.
e fai mea e o tua ka pas ki au ni ko fai mea e o tua ia i hono kakai talange o tua tange he ka e ki trege ma wa ko tau e ki hala mo mea tau e ki mau pehe mo pehe mea maria pe ko ki ai mai he taimi na ku ai ka pau na ai mai ko tali fale ngau na ka ki tala tau ke mo ope na tala tu ke mo falala mai ke te au ko si hova ia vesko ia hono hoko alu vesko no hoko vesto no ua tolu pena e lolomi e ke repi ai kakai he au o Mosese one pehe ke tau alu hake ke vave o mauia he oku tau malohi lahi hangi moi mai ke te au oko malohi lahi hangi moi mai ke te au oko malohi lahi ke whakakakato ai mea tuku heo tua i hoku loto hangi moi mai oko malohi lahi ke whakakakato ai mea ku tuku he o tua i hoku loto pas fraus ke eki te utok fraus e po pure lulu tau pai po statiko ia ako fam ki fama opo akieni e aonu ova mi te tani mag ova ako fam ki fama opo akieni ko rea ai o tua ne oange ko e kolo mo wo sio ke ko fuaki mau ile ko Nuku'alofa ko sio ke ngai pa ko sio ko ke tupu ko sio ke ngai mea pe alu pe mo pe ko fuaki mai si hova kolo ko ni ko fuaki mai si hova kolo ko ni ko truck so hange ha ko si hono tau finga ta ho tau fonuan tau fete fa ko pa mai fa ko tau fete he pa mai kai te ha fete hu mai trucks o ko krei mi au Folofola o tua hanga he o tua pore i hoku loto alu motolo sio ke bea ko tapeu ke sio ki ai he ko fuaki a mau kainga foi toko ua matepe hangi mui mai ka te au o ko kaua wai foi toko ua matepe piala foi ua pe me fukaka i kotoa hanga he toko hongo fulu whakahingak i kotoa a Isileri so ke alo ofa o tua kai ke tai o tua whakau i he taimbeta kai ke hanga he o tua o awiki na tolu ki he whiri ke popula whakafoki pehe o tua ki he revolo e nau tui ke nau lue niu tau e hongo fulu tau e wanoa tau e tolu noa tau e whanoa revolo e tui na nau iai ne whiunga me tau e whanoa e nau lue ai he kai te uaula he tau e whanoa tamahe ku kere pi ke te au mo aluhake ke vave he ku osfuak mai e si hova tau malo i whiunga ki tau tolu Pere mai ne vai Folofola palofita o ku kai ko me aivi o hakau tau pe ko malohi kai he lau mari o si hova ko Folofola tu mo ke ureat ke si he ahon he kai ke talaka tau he pentekosi he kai ke talaka tau ho tatunga te talaka he malohi o tua pe ko ui ki loto fare ai mo ke moni tau te foki o lotu he ni ma ke si hova ai mo ke moni tau tu haki hongo fulu ke lot ke si hova mau tau tu ko Amerika tatangi mai telefoni ana ika pe mana ika det kai tatangi ho telefoni ko pet me ko telefon fo o na to o mai fa fo telefon fo motolo a honi ai ke te seta mai seta alarm ke lava ngawe aki ko le tatangi telefoni ke ya va hak mau tau fata tatangi ke tatangi tai mita hape ko talang ko tatangi ke lotu o kai ke tatangi ke snooze ya e to la ko po mo o twala to snooze ka te ki kuipe alat mo uhe te snus ka te ki kuipe pe aha ke ia ku folo e ho ata a ho ia tu mo ke ki rea ka te ko a ho ke tau lotu ai ke si hova ko fa am o tua o te ke fanongo ke me ku ke o te ke tui ke me ke fanongo ki ai o te ke tui ke me ke sio ki ai ke le a ho ni fa na fe fine na tala mai te ma o si fenga ke ma ha ma ka fa na fe fine listen carefully lo ho ka mo nu ia ta ha si hova ko ilo i otua pe ke manavahe ke te ia he kai hala ta take ai otua fe hui mai he komite a Amerika ke te au ko ha ka ha monu ia ki o fa na uta fe kau katoa fe kau ta Tonga fe kau ta New Zealand ta Australia ta Amerika pe ko ta ha riva te toka e mau fama ko no tau ti mo ko fe kau katoa pe mai neva he tot ha me ke pe fa fa ta ke lo pa ta nga malunga fa fa na alu ki ai ka ko malunga ta ha ni ko te fa e ki te fina ngalo o tua so mai ko ke ta po ka o tua
Ko mea ko ko nofo hoku loto ki ai kai nga lotu mo motolu wa kai mai ope. Ko talang he otua o silanga fa ko fe mau ke to la. Ko hela pau hela nga ko te ke ilo otua. Talang he otua ia o si to mo ngowe ia. O smau ia ko mo alatu pe mo tolu ia o fai mea ko talatu ka ke hanga inherit. Ai mea ko atu he otua. Revole tau ko si osia. Revole tu ia ko ina na fo ke toafa. O koe ke ufie mau e sia si ke vilo he toafa. Na e masiva pe oku masiva pe te nau masiva. Na e hau me family paloparema pe oku paloparema pe e paloparema. Ka pau koe paloparema na e hau ia te koe. Ka pau wau mai ka te koe e masiva. Hoka e makaki lalo pata e ngata ia iau. E ka mata ia teo e monu ia ai otua. Ka pau na ki hau ma paloparema ha whangatunga na ke iai. Hanga whakangata ia te koe. Oku i kai ha whakamala ia ka te nau tolo kia kalai sisu. Loma valu uluaki. Halaia, kai ta whaka malaia. O kui kai ha masiva kena tōku ka lai sisu. O kui kai ha whaka ofa kena tōku ka lai sisu. Ho kai o whaka ngata. Pela langa ho tui he tohi koe. Ila mea te ke whanonga he kungutu. He kai te whanonga koe he revolo koe nā kuia he tau kuosi. He kai te whanonga koe he revolo nā kuia he tau atu. Te ke whanonga koe he revolo fōu. Whaava veo ke u ita. Whaava veo he ngai mea ke kau whai mea o tua ia. Koe tau Kaveinga ia ke pongpongini. What you believe is what you receive. He kai tu hova e taha I mamani. He kai tu veiveiua hova e taha pe mai hova e taha tu mai whare lotu. Tokanga na ki whai kehe ho tu pehe. Kala se ni manga taha ki tu pe manga taha. Iyo, ko ne hau peke taha ki tala noa taha ki moe mawhana. Oho wale peke ki heke ke taha ki o ki hila whaka, o hila ki tapana. Hau e nengai se tesi ana ia. Si ko mea, kai koe mea mahau te peke mahino, te peke pau ia. Tā koe whaka ofa moe whaka urie mea. O ko amanaki koe tau kafa taha eni. Ke Nuku'alofa Church family. O ko amana ko tau whakakolo ma tau monu ia tahan. Ka pau ke tui ki ai, ka taka ki o lunga. Ko tau eni te ke, e tāpua ki lahi ai o tua ke te koe. Te uhanga o shape o tui, me mehe Folofola. He kai ke uloto ke hanga e maamani o whakafotunga o tui. Tala mai e maamani, o kei e meo te uteu ke hoko. I maamani. Mo ilo i kei ko AI he taimini e siasi. Whakaririfuat. Hanga he tama hiki I au. Pe oska ne hiki I au. Pe ne aima e ai mea. Nei kai ko au ia. Ka ko au e ne hanga mai he mea ko ia. Ko hanga tene he tama. O ku ia ko artificial intelligence. Pa pe mai rewa he tō taha ko he ni. No one is safe today. Kai pe to ia hataha e safe I ahon. O si whau e se aina e nau robot e taha miliona. Whau hake mo Amerika e nau robot. E au ia ke atunga, koe kita loto whakaos. Mau whataha koe I Nusila, I Amerika. Peo talanga ki tō taha ke puka I mai ai ke ka teksi ke hau, o kui koe upa. Lere mai ka koe ka whakauria. Tataha mai pe ka awhe mai ki api mau no whai tu he ta whaaki. Koe ne tu pe ka hawa mai matapāia. Hala ka whakauri loto. Pe me rewa hei ka, welcome in. Kai fie heka hataha ia. Ko tanga tamataki ai ange ai motolo fo okoi. Ko te heka pe koe ki loto ki heka. Te tātāia te kapa te pehatu kai. Give me a church music. What church music you want? I like the Hillsong music. We'll play you the Hillsong. Now ta'i mai he kāia. Ato te destination te alu keu te lomi pe alere pe kāia. Tau toko tamako koe ne heu tawhaaki. Tau mi piko se ia koe muahana tau malaki te tau filme. La he kai mai sena. Le pe kako ne kiu halau mamari pe mai pe sorry. Au tau lotonga kiu. Kau ke halau te ki fai mo fuange. Kau talange ka nau tolu. O ku wawe ke foki mai e kia. O ku tala mai ufie mau ia ke taha pe paanga. Ai mo ke hata whakawhi ki he eki. Kau hiwa. Ai mo ke hata whakawhi ki he eki. Kau hiwa. Tu ke urea ka moto. Whakamato ato mo eki. Whakamato ato mo eki. Because you may not know. Kata whainga maari e peheni. Ki he eki. E tua mafi. Koe mauta mai whahe wane a whiona. Eki koe re volo e tui ku ke hanga pore I ki mautolu ki ai. A kou loto ki a te koe. Koe whainga tui ia te mau kaka aki ke he mo unga.
Koe whainga tuia te mau whakawhetau laki aki ki he awhiona. Eiki alo ofa mai. Whetukutuku mai e mau tui me tala noa a usia. Mea mau sio ai. O mai kotoa o momoi atu kia te koe o tua. Tuke maurea whataha mo ke repi mo siosiua. Kua ke Folofola pe te ke whakahoko ia. Ko na ua toka ua pena na usia ia. E o tua koe ni hoku kakai o ko hufia kia te koe. Ke whakahoko ai mea ko ke Folofola ka te nau tolu. Come Jesus come. Foki mai ai o tua he ku tatari pe mau atu ho kakai ke te koe. He wafa sisu kalaisi. Emeni. Malo pe ta faswa foi tui pe. Whakaukau ke Folofola. Oi ahoni. Foki mai amanak lerei. Foki pa mai tapua ki ai o tua. Tau Sunday school te mio no e fiafi. Pe tau hoko atu ai pe. Ke tau malanga ai fiafi.